Su chi apetu sa tinta mi zerru a gomai oi. Aici. Aici. Yes. Prontu? Eh. Bongiorno gomai, custa 'orta depu telefonare a deu. Ah, bongiorno gomai, ita feus, a borta a borta. Bidimi una cosa, ma ita est fendi? Eh, ascurti, mi seu fata pagu pagu sa tinta, ma 'olia beni, ita feus, podi cumprendi. De lunis ant essiri prenus is parruchieris. Eh, ti tenis arrexoni, deu mi seu posta unus cantu bigodinus, imoi at essiri prenu 'e genti candu besseus e tocat a essiri pagu pagu presentabilis. Eh, poi cussu, poi cussu. Eh. Ascurti gomai, ma ita mi naras de custa fase due? Mi parit chi est sa propriu cosa de prima. Eh, nossi gomai, ca no est aici, no Imoi si podit bessiri po andai a curri. Eh balla, de cussu non ndi potzu fai de mancu. Podis cumprendi. Non ndi tenemu gana a piciochedda de andai a curri, nd'apu a tenni gana imoi. Ah, certu, nosu no no seus prus in edadi po cussu. Lasseus a curri a is giovoneddas, ca in bidda gi ci nd'est chi currint. Eh, tanti e faulas. Ci ndi funt tantis chi mi parint cuaddus curridoris, gomai. Ma cuaddus feminas, gi mi seu cumprendia, berus? Ma senza malesa, po caridadi. Però, gi est berus ca immoi si podit fintzas andai a un'interru. Eh, arratza 'e prexu, casti, non mi biemu s'ora. Casti, chi fessit po mei, no emu andai mancu a su miu de interru. Eh, gomai, e cumenti si fait? Est tropu lègiu. Eh, e immoi sa genti t'andat a un'interru senza 'e su motu. Beh, certu, gi tenis arrexoni, unu motu ci depit essiri, ma pagu atra genti però, eh, a su massimu cuindixi. Elles, una cosa sceti ci fiat de bellu de andai a un'interru, ca ci fiat genti meda, si podiat chistionai unu pagu, scambiai unu fueddu, isciri calincuna cosa sussedia in bidda, eh, e invecias ita faint, Sceti cuindixi. E no podint mancu chistionai, mischinus, ca funt totus parentis strintus e tenint de tenni su doveri de prangi. Eh, però immoi si podit andai a agatai is parentis, gomai. Ih, gomai, deu parentis no ndi tengu e po andai a che sroga mia, mellus andai a un'interru. Ma, castidi gomai, deu ti nau sa beridadi, deu ia m'essiri bofiu una cosa certa, a ci fai bessiri de domu a maridu miu, ai no ddu baliu prus totu sa dì in domu, est sempri postu in mesu 'e is peis po no dda nai atra cosa. Eh, castidi, no mi ndi chistionis gomai ca deu puru su propriu, eh. A primìtziu sa cosa m'est andada fintzas beni, ca dd'apu fatu imbrachidai sa coxina, s'aposentu 'e crocai, a pustis ndi dd'apu fatu ispicai is tendas po ddas sciacuai e m'at fintzas limpiau beni totu is lampadarius e is mobiletus de coxina. Ih, maridu miu, sa pròpiu cosa. A primu, candu fiat andau, tenemu àsiu preghendiddu po mi fai una cosa Teniat sempri de castiai calancuna partida. Oh, ma candu is partidas funt spaciadas po su carrogafrius, no at tentu prus nisciuna scusa. Gomai, nareus sa beridadi, eh, ca po certas cosas custu carrogafrius est andau fintzas tropu beni. E gi est berus, gomai, però, passau su santu, spaciada sa festa, Immoi no isciu prus ita ddu ponni a fai e duncas ddu tengu sempri avatu controllendi su chi fatzu deu e tenit de stichiridura in dònnia cosa o po su chi seu cuxinendi o po cumenti allogu is cosas in sa credenza e candu lassu su grifoni obertu ai no potzu lassai una luxi alluta unu momenteddu ca issu subitu avatu ndi dda studat Castidi gomai, ma si ddu potzu nai, unu dolor'e coru! E certu ca ddu podis nai, gomai, candu ci 'olit ci 'olit, eh! Ma, nd'apu a nai de prus, maridu miu, po nd'essiri spicau is tendas un'orta, immoi apena calincunu ci passat acanta, currit a controllai chi non si siant imbrutadas. Castidi, mancu chi ddis iat essi issu in personas. E poi gomai, si ddu potzu nai un'atra cosa, eh, su no tenni cosa 'e fai. Ddi funt torrendi fintzas certus pentzamentus scarèscius de diora. Fusteti gei m'at cumprèndiu, berus? Certu ca dda cumprendu. In cussu puru s'assimbillant. Ma neri mia, a su mancu immoi at essiri totu bonu e amorevoli. Podi crei, matzu de frori, dogna dì, no isciu prus innui ddus ponni, gomà. Paga s'ùrtima 'orta chi m'at portau unu matzolinu, fiat unu matzu 'e gureu arregotu in su satu. Bah, a su mancu su gureu si ddu podit buddiri, si ddu podit papai, gomai. Maridu miu invecias m'at portau unu matzu 'e caregantzulu cun alleluia pisciacani. Ma sa beridadi, gomai, eh. Ma a pustis chi s'ant agiudau a piegai lentzolus. Ma ita ndi feus de is maridus in domu? Eh, su chi nau deu puru, no ndi potzu prus. Castidi gomai, cun is bonas e cun is malas, custa cosa tocat a dda risolvi. E ascurtide, deu apu pentzau una cosa, ma no, no, no si podit fai, no. E ita gomai? No, e apu scipiu ca in Brucei nc'est, ma no, no, e no si podit fai, est fintzas bregungia a ddu pentzai. Ih, a Brucei? E ita nc'est in Brucei? Eh, gomai, no ita nc'est, ma chini nc'est! Eh, chini nc'est? A Brucei nc'est un'acabadora ancora in servìtziu. Ah, e duncas fusteti narat ca no, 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 no si podit fai, a dannu. Certu, gomai ca no si podit fai, ma però chi si podessit, casti. Ma no, no si podit. Certu ca essendi dus s'acabadora s'at a podi fai fintzas unu scontixeddu, ma neri-mì unu pagu, aici tantu po ddu sciri, ma fait a si dda fai una telefonada? Gomai, certu ca fait, ca mi seu giai procurada fintzas su numuru. Ma insaras ita est abetendi, gomai, pudda e morta e ghetta, no, mellus a nai fat'e cotu e calandeddu, ecus. Ecus, giustu gomai. Immoi ascurti, deu dda saludu, fatzu sa telefonada e gei dda torru cummissioni luegus, ah. Insaras deu seu abetendi, gomai, fetza-mi sciri cantu a primu a risolvi custa cosa. Subitu, subitu. Adiosu gomai, adiosu, adiosu, una cosa bella.